E ono marama noa iho e toe ana ki te kōwhiringa pōti o te motu, me te aha, inā te pāhikahika o te huarahi kei mua i a Hone Harawira e tū motuhake mai nei whai muri iho i tana wehenga atu i te Rōpū Torangapū Māori. Kua tapahia e Hone Harawira te hononga whakamutuna ki te Pāti Māori. Mā te tuku atu i tana pōti ki te Rōpū Kākāriki mēnā kāhore a ia i roto i te whare. Ko te nuinga o ōku pōti E ōrite ana ki tērā o te kākāriki. I mea mai te Pāti Māori, ā, mēnā koia tērā, tuku atu ki te kākāriki. Tērā anō tētahi atu o nā whakaaetanga i waenganui i a Hone me te Pāti Māori, e kore rātou e whakatū mema hei whakataetae i te tūru o Hone. Ahakoa nā kōrero kua puta i waenga i nā whātōtō a Hone me te Pāti Māori, kei te pupuri tonu te perehitini o te Pāti Māori a Pem Bird ki tā rātou whakatau, e kore e whakatūhia e rātou he mema ki roto i te tūru o Hone. Ahakoa kua puta te ingoa o Haami Piripi. Hei tā Haami anō, i tae atu te pātai mai ētahi o te Pāti Māori, engari kāhore i te whakaarohia e ia. Ā, ko kōrero tahi māua ko Haami, Ā, ko Rongohau ki wētahi atu ingoa anō hoki, horekau he raru ki au. Mēnā koia tō rātou hihia, kia kaha rātou. Kei hea te ihu o te waka tōrangapū o Hone e haere ana? Ā te pō nei haere ana au ki Whakatāne, āpōpō ki Thames, ki roto o Hauraki. Ā, tū atu i tērā ka hoki au ki tētahi hui anō kei roto o Tāmaki Makaurau. E, nā te ngā te Taite, ka tae atu ki Heretaunga i mua noa atu o taku hokinga mai ki Te Tai Tokerau. Inā āhea ka whai ingoa te pāti o Hone? Ko tōna whakaaro, ko te mana o te iwi, te mana motuhake, te mana atua, te mana whenua, ā, te mana tūpuna, te mana o ā tātou tamariki. Mēnā ka whai mana te katoa ki te ingoa o te pāti hou o Hone Harawira i te mutunga o tēnei marama, ka mōhiotia. Tini Molyneux, Te Karere.